Yes, mahoro y'Imana nshuti bakunze ibiganiro vya Rema TV. Nkuko rero mugenda mubibona, nkuko rero twama tubabwira kandi kenshi cyane gose yuko vyiza ko tuza dukorana n'abantu baba bafise ibintu bishasha, ariko rero n'ababa bafise n'ivya kera nabo nyene baba bakeneye gukora. Ariko rero uno munsi ntimwave mutangara, no munsi wa mbere nivyo twageze kuba dukorana ibiganiro bita Top Burundi Cinema, ariko rero uno munsi yongeye ko Top Burundi Cinema na GFS, ni ukuvuga rero Gift Film Society. Rero kubera ko twagiye tubona amafilme atandukanye rero y'umugwi GFS, aribo bagiye baza abitaho cyane gose kuzana amafilme yabo y'ikirundi, kandi rero na meza akoze rero ku bundi buhinga. Tuti rero reka tugende dukorana, batubwira ibikorwa byayo ingene biriko biragenda. Hanyuma rero kandi nawe rero niba ufise umwete wo gukora ukore, niba nawe ufise icyumviro cyo gukora ukore, hama kandi rero banakubere n'akarorero. Uti mbega ni kubera iki mwahisemo gukorana nabo? Nuko rero abarundi batari bake uzabumva ngo urumva ngo inyarwanda, ngo intanzania, ngo kanumba, iki niki niki niki, iswaga bafise hano zirahari, hama rero kandi n'ibikoresho bakoresha ngaha birahari. Ari naco gituma rero mbere nashimye banashaka gukorana nabo muri GFS kugira ngo bagende badusigurira ibikorwa barimwo uno munsi. Hanyuma rero ikiganiro kikaba ari Top Burundi Cinema, ariko rero tukaba turi kumwe na GFS uno munsi, n'ejo hirya y'ejo na hirya y'ejo, kandi ukagenda ubona uko bigenda bigenda, ntuzavuga ngo mbega biba byagenze gute. Ikiganiro ni ku munsi wa kabiri igihe cy'isaha 5 z'ijoro, hanyuma rero n'igihe no ku munsi wa gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba neza cyane. Hari rero umwe mu bakinyi mwagiye murakunda cyane gose, wanashaka uno munsi no mu minsi yahera mbere, wanashaka kuri filime twatanguye kubaha yiwiwe bita Icifuzo Kiyovye. Ya, Icifuzo Kiyovye. Aha, reka rero ntangure nakuramutse kandi nibaze kumeze neza nawe. Nanje ndabaramukije n'abariko baradukurikirana bose, uti mwiriwe canke mwaramutse aho baherereye hose. Ariko uno munsi ndabona iswaga ni nyinshi, fraîcheur ni nyinshi cyane, ziratandukanye na zimwe zo mwiyarara hariya. Hari n'undi mu mama rero, ntimwave baza ngo ni montage twagize, bamwe ngo urumva ngo bakina amasinema, ngo hari igihe bagira ngo abantu b'abasaza, cyangwa ugasanga bagira ngo abantu b'ababosi, cyangwa abantu sinzi ngene bigenda. Montage rero twe ngaha ntituzikora, dukora ibintu naturel, rero ibintu biba bimeze neza cyane, kavukire cyangwa kama nyine, ibintu bya gutyo nyine, ibintu biba bisanzwe, nta bintu by'irementanya biba birimo nkuko benshi bakunze kuvuga montage hagira ngo nico bita irementanya. Naho we tukuramutse, amahoro y'Imana. Amahoro cyane, abariko baratwumviriza mwiriwe na mwaramutse neza. Mama Heshima ni mama Heshima kabisa, ama na mahoro namwe gamtawa. Turashima Imana. Hanyuma ndaramukije abariko baratwumviriza bose, mwaramutse canke mwiriwe aho baherereye bose. Isinema Icifuzo Kiyovya, message irimwo muraza kuyumva. Allô? Oui. Chéri, ndakubaze. Twaravuye ko tuza kuraba mama, kandi mama ashaka kukubona. Mama ngo ashaka kumbona? Rero nashaka nyene uraba muri iyi minsi ukaza kuraba mama wanje. Oya, je nta kibazo vraiment, ndi prêt nimba wabiteguye ukabona ko bikenewe. Nta kibazo vraiment. Wewe tegura umunsi, nta kibazo. None chéri, uri hehe ubu? Ku vyerekeye aho ndi ubu, dufise abashitsi twakiriye bavuye muri Canada, aba bagenzi banje bashikiye aho ndi ngaha muri Hotel Club de la Tanganyika. Anje urumva sinshobora kureka muri kano kanya. None chéri, aho ni ryari? Oya, je nta kibazo vraiment, ndi prêt nimba wabiteguye. Sawa. Je nzokwiteguye n'ukuri, kandi sindamubwira mama. Uwo munsi azoba ari muhira. Sawa chéri, ngani ndagusomere mu guseze. Mwa. Akamashu kafashe imbeba kabisa. Uramushitsi. Twarasubije. Ego. Ari? Merci mama. Amahoro, murakomeye, karibu iwacu. Mao, umushitsi yitwa Riva, akaba ari umuvakasi yashikiye mu Hotel Club du Lac Tanganyika, akaba uno munsi yashimye kuza kuraba mama wanje. Ni wa muchéri wawe? Yego. Karibu iwacu. None Ntibokwakira Celestine. Oya mama, arihuta. Niyo mpamvu adashimye icagora. Celestine ndazi igituma adakunda kuzimana kenshi. Inzoga jewe nkunda arazi ko mu Burundi atayihaye, sivyo gasheje? Ukunda iyihe? Rega aha mu Burundi inzoga zose ziriho. Okay. Iyo nzoga yitwa ngo iki? Nkunda inzoga yitwa Bakara, irahari? Oya, ni kubera mutaziteguje. Zose ziriho, hariho za GNB, hariho izindi nzoga sinzi. Ntimwogenda mudasomye muri runo rugo, eh? Nta kibazo, arashaka kumpa amazi kuko ndakunda amazi cyane. Hama mama, tweba mufise inzu nziza uri ngaha indani, ntushaka kumenya ko uri mu Burundi. Ego, Uburundi busigaye ari bukomeye, igisagara caragutse gose. Caragutse vraiment. Ariko wari kugenda ataco usomye, wo kunywa n'amazi. Mama, erega amazi afise akamaro ku bintu byose. Nukuri muhama muze mugaruke na mutamari hanze ari mu kugaruka. Ah, okay. Ari mu kuza vuba. Papa Celestine, eh? Eh. Celestine yarambwiye ko papa ari hanze, atari mu Burundi. Yarigeze kumbarira ibya parcelle, warayiguze canke uzosubirayo? Umva mama, bon, ubu ndibaza ko gusubira hanze bitari mu migambi, kubera déjà ijya parcelle nahejeje kuyigura. Bon, kandi nabuze iyubatse, ntabwo ndindiriye kubaka. Niya parcelle nakurangira? Ah non mama, kuko naciye nsanga plan arondera atariyo banyeretse. Ego, nayo yari nziza, ariko naciye mbona iyindi iyiruta, ncangura iyo. Nibaze ko ntari mu migambi yo gusubira hanze. Gusa ikintu kimwe ndashobora kugira nk'utembera gusa, ariko nibaze ko ntazosubira kuba hanze. I Burundi gusa ari bwiza. Hama mama, ntidutevye kuko déjà turafise ahantu dushaka tugenda na chéri, sivyo none? Nta kibazo, merci. Ego. Ego. Murakoze. Naye fraîcheur afise gamani n'iyange ntiyigwako. Mwabibonye kandi mwagiye muravyumva rero, kandi ngira mwababonye si ubwa mbere, muramenyere muri filime rero, ariko tuba tugenda tubatembera nyene aho tugenda tubabaza ibi na biriya baba barakoze, impamvu babikoze, igituma rero baba bariko barabikora, mbega ejo bariko baradutegura iki. Ngira mwagiye mubona byinshi. Tuzoza tugenda tuganira ku bijanye n'isinema ica nkiriya kumbe ntave insiguro itari yo. Hari abantu baraba filime rakaraba ngo yambaye neza, ngo ujya muntu vraiment ngo ari kugira ukuntu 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 uko yabaravyivugira, sivyo? Kugira ngo natwe tugende turaba twongera tunasobanukirwa ico bashatse gushika ko muri rusange. Rero isinema naba ntihenze, nawe nyumengo yanditswe nawe Happy River. Ego cyane, nije nashoboye gutegura inkuru, ndayitunganya, hama ndayishikiriza abakinyi dukorana, hama turayikina. Ego. Uriko uraraba kandi ni sinema uri mu bantu bafashe n'amasanamu, ngira na montage yakozwe kandi. Turagerageza kuvyifasha byinshi. Urabigenza gute? Urashobora kwifata isanamu wewe canke umufise abandi bamukorana? Oya, turafise company, dufise abantu benshi dukorana. Impano Video. Ego, kiretse aho ntariko ndakina niho usanga ndiko ndafasha mu gufata image. Ego. Happy River rero n'umuntu w'umuhinga burya. Ngaha turiko tugenda tuganira, mubona ngaha yongera ari no mu buhinga bw'ivyuma, ni hatari. Sinzi ko akoresha télécommande, ubuhinga bwe akoresha ngira na kajeti kiwe kumbere ngira zoheza atubwire mu misi iri imbere. Mbega Happy River, wewe intumbero wari ufise, icifuzo ca nyaco wari ufise cari ikihe kugira ngo ushobore gutanguza isinema gucyanya ahantu hakwiciyumviro rero nyaco hari he? Nibaza ko muri make kugira ngo nshobore kwandika ijya nkuru, ndafise aho nayikuye z'ukuri. Wari umunsi umwe nari mfashe bisi ngiye muri ville. Ico gihe rero mba nicaranye n'iyindi misore. Ntabwo twari kumwe nabo, ariko twari twicaranye, hari abari inyuma, hari n'abandi bari imbere yanje, nabo twari twicaranye hamwe. Numva rero batanguye inkuru bavuga ngo shanga ujya mudemu, ngo je naramubeshe vraiment. Nkumva umutipe umwe ariko yihayagiza uburyo yabeshe umukobwa. Shabigira uweje nko kumengo sihuri. Ego, nca mvuga nti je vraiment reka numve ibintu aho biherera. Arajako uri inyuma akamubaza ngo none wabigenjeje gute mani, ngo kujya mudemu ngo nabona ngo ko ashushe kandi ngo yaragoye, ngo amakode yiwe washoboye kuyakurayo gute? Amubwira ati jewe naratiza amashenete, hama nkarondera abatipe, nkababwira muti mwene mwatubona duhagaze ahantu, muce mufata taxi mu duceko, biboneka nkuko umenga ndi mu vacancier navuye Europe canke Etats-Unis. Hama igihe kimwe rero aratega umutego. Avuga uti navumbuye umudemu quelque part. Aho hantu bahagaze aba yatanze mission, yahaye umuntu nka 2000 cyangwa 3000, amubwira uti wowe rero uca ufata moto uca uducako aho tuzoba duhagaze, hamucungwa kundamutse ati waje ryari, wavuye muri Europe ryari? Urumva ico kintu? Na cyane cyane rero nyabayo bikundira aba vacances nk'icyo ntarabona. Cavuga nti sha ndiko ndavyarogistra mu mutwe, numva iyo biherera. Urumva ico kintu? Rero wa mujama bikora uko ari kumwe na wa mudemu, haca haza umugenzi wiwe nyene bavuganye bapanze mission, aca araza mugwa mu nda, ngo hewe sha, ngo waravyibushe, ngo waje ryari, ngo sha, ngo uri umwana mubi, ngo warashitse ntiwambariye, ibintu nk'ivyo. Umva biboneka ko ari mukamu from ye uwo mugenzi wiwe, aca aravyemeza neza na wa mudemu bari kumwe, aca avuga ati sha, bwa bundi wa mutipe ntambesha vraiment. Ni vacancier. Ati ya jejo. Urabibona umudema barafashwa. Muri make rero ncavuga nti ah, kumva uko niko mubajya sha, ariko mubahenda zatera umengo niko tubajya mwazikuye aho. Ncavuga nti fresh, canke ndanteguriye histoire. Ikindi naco, umutipe yarashobora kuba ngo akora ama mission, ugasanga yatwaye nka 10 000 ku kabare kuri comptoir, akavugana n'ujya asanzwe acuruza inzoga, akamubwira uti umva rero, je hari umudemu duhava tuzanana, kubw'ivyo wewe aya 10 000 urakuramo 2000 canke 1000 francs ifanta, ariko ninahaca nkayagusaba biboneke ko ari iwacu. Umutipe agacaza agasa n'ubutuka wa mu comptoiriste ati imbécile, bikiwa ibintu urajaganya nkuko umengana akabari nakiwabo. Urumva umudemu bari kumwe agaca avuga ati okay, mpereza 10 000 ngaho, ati kandi wewe mama buca kwirukana, ati ibintu ujaganya, ibintu ukora nabi, ati ni hatari. Umudemu akavaho yemeye ko akabari arakande arakiwabo n'uwo mutipe. Ikindi kiwani caje kunkuraho, sinzi ko wabonye scène nakinye, ntiza inzu muboyi muri ya sinema, ndagenda ndamutiza inzu kugira ngo ndonke aho nshobora gutwara ujya mudemu. Uyo mutipe nawe kugira aronke atwara abademu, ico yacakora sikindi, yavugana n'ababoyi, akaza akagupanga uri nk'umuboyi, akakwaza ati shobuja ari hehe? Umubwiye ati yaduze ruguru, sha yababuhishije, yasha gutera nka 2000, agaca ati jewe rero ejo amasaha naya nzoza no mudemu, wowe uzotwakira nkuko ari wacu. Urabona twinjire muri salon twicare, ibintu nk'ivyo. Rero bukeye wa mutipe agacaza na wa mudemu bahageze, ico umutipe yakora zikindi, yacamera nk'uwinjiye muri chambre, agacarira muri koridori kugira umudemu amwemeze neza ko yinjiye mu ma chambre, cumba, kuko ahereye muri salon vyaba bigoye. Umutipe agaca agenda nko muri koridori, agacambura ishati akayishira muri koridori, hama agaca agaruka muri sengere gusa. Umva avuye muri chambre, naho umudemu wo kwikanguraga mani ntigikunda. Wowe uvuga ati wa mutipe bafite étage irasara, basi abahejeje kukurya. Urakiba ico kintu za terme ngo niko babajya kaba karangiye. Rero igihe kimwe wangu ngo rutipe murababwira ati si uko batujya. Ngo si uko batujya. Igihe kimwe ba rutipe ngo waje gufatwa, shebuja ngo aca ataha kare. Amaze gutaha kare asanga ruko kwambura ya shati muri korodori, sha aca avuga ati ngo matayo ico kiboyi cari camuhaye nani inzu, kubera naco cari mu gikoni nticamenye ko shebuja yatashe, sha ngo hari umusumari ino, no kuvuga umujama bamufatiye muri koridori. Umudemu uti yabaye iki? Abona umujama bamuzanye bamureruye. Umujama ngo acahitamo kuvuga ngo bose ngo mbabarira, ngo nashatse ngene mbeshe uyu urugo bavyarangiye uko, nawe ahitamo kubivamwo uko. Hama niyo ntumbero rero nyamukuru yatumye canandika ijya sinema. Yes, ngira mwabonye rero ibitari bike, kandi rero nkaba nizeye ko mugenda mukuramo impanuro nyinshi cyane, kandi nkaba nizeye ko kandi muzoza mugenda muzikurikiza, kubera ko ntavuga ngo ibintu by'ibikino nawe nakubwiye haba harimwo ibitari bike. Rero hama reka tuganire na bano ano kwitera ko ari aba mama bo muri GFS, abakurambere bo muri GFS. Ko mubibona turi kumwe na papa Ishima na mama Ishima, papa Celestine, mama Celestine, nkuko mwagiye muvyumva. Rero reka kumbure imbere uko tugenda tubandanya n'ibindi, mubanze mutubwire kumbure abandi bagumye bumva ngo GFS, GFS isigura iki muri rusange? Murakoze. GFS ni The Gift Film Society. Nkuko muvyumva yuko gift ni impano, societe nawe urumva ni ishyirahamwe. Urumva twashize impano hamwe kugira ngo dushobore gukora ikintu mu Burundi batari bamenyereye, ko aha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ni bake bari bamenyereye ko dukina sinema. Kugira ngo isinema yitwe isinema isaba uburyo bwinshi cyane n'imyanya kugira ngo murinde muyibona aha kuri écran. Twosaba yuko ibyo mubona leta yodufasha ni byinshi cyane. Nk'uko ahandi hose byama bigenda, leta irafasha abantu nka twebwe dufise ingabirano kugira ngo ingabirano zacu zikure. Hanyuma aha mu gihugu cyacu hariho amasosiyete menshi, hariho abikorera utwabo benshi boshobora kudufasha mu migongo cyane cyane, nk'uko ahandi tubibona barabafasha mu kubaha ama publicité y'ibikorwa bakora, bakabafasha mu kubaterera ivyuma baba babura za kamera n'ibindi, kugira ngo natwe twiteze imbere. Dukora kugira ngo dusohore aya matwi, ejo canke igihe ejo turonke ikindi gikorwa byacu bivyare. Ahandi umuntu aratangura atwenza gusa, ejo ukaza wumva ngo agenda mu modoka y'imiliyoni 80, 100, ugasanga amasosiyete kanaka bariko baramugwanira ingogire publicité yacu. Ariko twe no munsi uragenda mwibarabara ugasanga umuntu yicaye mu biro niwe bashize muri pancarte, umuntu w'umuzungu ari muri Etazini bamushyize kuri pancarte, bariko baramuhereza uburyo bwinshi cyane. Kandi natwebwe ubwo buryo bwari buduha tukagira izo publicité zitandukanye kugira ngo natwe dushobore kwiteza imbere. Ni ukuri twobasaba yuko abantu bafise ivyabo bakora ngaha mu gihugu cy'u Burundi, yaba mu masosiyete atandukanye, yuko bomenya agaciro kacu mu gihugu kugira ngo bashobore kuduhereza ibikorwa byabo, kugira ngo natwe dushobore kwiteza imbere. Iyo ni intumbero yo kudufasha kugira ngo ibikorwa byacu bitangure kuza biravuga, n'abatubonye bavuga ati abantu by'ukuri baratamba, ntibatamba birorera, nkuko benshi babivuga. Ego, hama rero hariho nk'abantu mu Burundi wanashaka bataratahura kubera igikorwa cyo gukina cinema. Ni igikorwa mbere wanashaka kenshi abantu benshi bakunda kuba bibaza ngo ni igikorwa c'abajene, ngo nta bantu bakuze bashobora kuja mu bintu vyo gukina filime. Mwebwe iciyumviro cyo kugira ngo mushobore kuja muri filime, mukumva nyine ko mushobora gukina muri kumwe n'abajene, kandi mukumva ko ari ikintu ngirakamaro, mugafata ibyo mukora mukabireka, hama mukagenda mukifatanya nabo, haba mu nteguro, haba mu gukina, ko n'ibintu tuzi ko bisaba umwanya mbere wanashaka n'uburyo. Mwebwe iciyumviro cavuye he? Urumva je ndakuze, si ukuvuga ngo nakurikiye abajene, nashatse kwigisha gutanga ivyigwa ku bana bakiri bato no ku bamama bakuze, kuri twe n'abapapa bakuze. Urabona nka jewe narabeshe kuri Icifuzo Kiyovya, narabeshe umwana wanje nkamubwira yuko ntabonye umuduga canke ntabonye inzu, sinshaka ko azonzanira, shaka azana umuntu nyene yifise, apana wa fake. Urumva aho urabona umuvyeyi yagize ikosa kwigisha umwana nabi, umwana acaja mu bindi, nawe umwana yaragerageje arahendwa, arondera umuntu wa vrai kumba ari uwa fake. Ibyo byose ni ivyigwa dutegerezwa kuvyigisha abana bacu bakamenya yuko hariho abahendwa. Mbega isinema yigisha. Ntimuze mugenda rero mubaza ngo vyagenze gute, nababwire ko abavyeyi baba bakunda bavuga ati abakobwa bacu nibo bazodutungisha, abakobwa bacu nibo bazotuma. Rero babwire banugike baje kwishura mu bigisha ingene bashobora gukora, apana nivyo kuvuga ngo twizeye ibintu vy'inkwano ngo nivyo bizohava, canke ngo amafaranga y'umuhungu azotwara umukobwa niwe azohava agutungira umuryango. Oya, nababwiye rero abantu kenshi rero bafise indoto bene izo wonya, muzoze mugenda mubatwara kuri kote bukumbure, mugende muvuga ati ngaba abandi two turadandaza. Siko bigenda rero mu bisanzwe, agashimwe kaba gakwiye, apana ibintu vyo kwirirwa turavuga ngo vyagenze kuno. Yes, niko turabananya kandi ni ikiganiro ariko turiko turaza tuza ku musozo. Ni ikiganiro Top Burundi Cinema hamwe rero na n'umugwi GFS hamaga Happy River, kugira ngo ushobore gushikira abapapa nk'aba, abamama nk'aba. Wewe wakoresheje ubuhinga ubuhe kugira ngo kumbure vya bindi bahora bakina, ugasanga mu gukina bariko barerekana abantu, ugasanga nk'umujene nka jewe bansize ingwa ngo ni muzehe, urumva kandi abantu babizi neza yuko je ntari muzehe, ugasanga bariko baranzana ibintu vy'ubuzehe hataragera. Kugira ngo ushobore kubashikira ubasigurire umugambi, wabigenjeje gute kugira ngo uno munsi n'ubundi ashobora kwiyumvira gukora igikorwa nk'ikiyinya, ashobore kumenya ati Happy River arafise ikindi kintu nawe yakoze, arafise ikintu yatanguje kubyo, kugira tubwira ngo Kidi Reggae di Bob Marley bazovuga ati Kidi ibintu vyo kuvugana n'abantu babahumure di Happy River. Uno munsi twovuga ko ari ubuhe buhinga we wakoresheje? Muri make novuga ko umuntu ingabirana arayivukana, hama akayikurana akanayisazana. Ego rero abo basiga ingwa bagakora ibintu vya maquillage n'ibindi nibaza ko biraboneka uko biri kose, urashobora kubona ati uyu muntu ntarasaza canke bashatse kudekora. Jewe novuga ko isinema nukuri kububeshi. Nukuvuga twerekana ukuri, ariko nubwo ari ukuri kububeshi, irifo ko uri kabiraba abona ko ari realite washatse kwerekana. Guhura na mama wanje ngaha ntivyari vyoroshe. Biranatwengeje uravye kugira ngo ndinde ndamuronka, ndamushikire, ndamusigurire umugambi awutahure. Twahuye nkiri umwana mutoyi cane, naramwandikira udukete nkamubwira mama je narashimye ko twokina cinema. Wamumenye gute none wewe uyu? Igihe kimwe twahuriye ahantu mu rubanza, hari ahantu mu rubanza twariko dukora ibintu vya filmage, ubwo rubanza rero nibwo yari arimwo, hama ndamubona ndavuga yo urumama gobera muri cinema vraiment. Ibi ntango Yo kumenya haba ahakorera. Ntiwari waranamenye yuko nawe yigeze kuba kina sinema? Oya, nibaza ko ari Imana yashatse ko duhura. Hama ndaja mu nzu nandika agakete kuri mama ntazi, mama kanaka sinenda muzi. Ego nitwa uku nuku nuku, nashaka ko twotanguza umugambi wo gukina sinema mu gihugu cyacu Burundi. Imistari myinshi nyene, imistari myinshi. Nsanga rero nawe afise ingabirano, duca tubihurizako. Wakugoye namwumvise ko ari Papa Celestine. Ajya ntiwari kuri cyo utajyana n'imodoka ariko umukobwa wiwe. No kuvuga ngo ndakubwiye ati ashobora kuba yarakugoye kuko yavuze ati zana ivyo wakoze, turabe ingene vyagenze. Numvise ingene yariko arabivuga. Nawe urumva kumushikira vyagenze gute? Papa Celestine nawe ntiyangoye cyane. Gusa uyu nawe madame wiwe yarafise urubanza rwa diplome. Hama ico gihe uhabwa n'imanza, nibaza ko n'ubundi rero nyimba atavuye mu manza ngira azohava mu rubanza nyine. Ahagowe twe tutitaba imanza ni ikintu cyose ico ukora nico Imana iguhezagiramo. Hama rero biba ngombwa yuko yarafise kamera yashaka yuko bamukoreshereza urubanza. Ico gihe arabura umuntu ashobora kuyikoresha. Yari kamera nini cyane, abantu benshi batamenyereye. Ico gihe amakamera yaragoye gukoresha kuko nawe yaragitangura kuzaraboneka, nitwari bwamenyere kuyakoresha cyane. Basi bacambwira ati hari umuntu yitwa Happy River sha nakaravyo murondere. Acarandondera, niko rero guca dutangura kumenyana. Hama ndamukorera urubanza rwiwe ararushima. Ico intango rero yo kumenyana. Gushika amenya ko nkina sinema nawe ncasanga arabikunda. Burya barera ingabirano ni hatarasha, tumaranye imyaka myinshi cyane. Oya turabibona. Nta birebire novuga. Ko muvyibonera. Yes, ikibazo rero mu bisanzwe kwa kugira ngo nawe aho uri ushobora kumenya ingene bashobora kuganiriza abantu. Hari abantu usanga umengo indero ni probleme, ntamenye n'ingene ashobora kuganiriza abantu, kuko umuntu kugira ngo ushobore kumenyana n'uwundi nukumenya ingene ubivuga, nukumenya imvugo ukoresha mbega niyihe, nukumenya inyifato wifata mbega niyihe. Nibaza ko ugiye wirukanka n'amapocket ukagenda ugiye kuraba umutegetsi kanaka, ukagenda ugiye kuraba umumama kanaka, nibaza yuko ikintu ca mbere abanza kuraba avuga ati umuntu ivyo byose imigambi yiwe ni zero, ni fake. Ngira baraza kwitubwira ati ntushobora kugira imigambi wambaye pocket. Nabwiye pocket mu bisanzwe ni publicité y'igisusu, ni publicité yo kwerekana yuko nawe uri umusambanyi usambana n'abagabo bandi bagenza. Urumva ko mu bisanzwe ivyo wonye navyo ari ibintu bitabaho. Mu gihe rero ugenda werekana ivyo werekana ni byinshi byagiye byerekanwa n'ubushakashatsi butandukanye. Niwashaka nimbo bigira ukazogenda ngiye kuresha naho urazi ko bikugora. Nivyo bindi byose biba bisaba imvugo ushobora gukoresha nziza no kumenya ati mbega nkoreshe imvugo nyabaki. Amangira mumvise imvugo ya Happy River, na cyane cyane rero ko no guhura n'umuntu ibintu byo kuja mu manza. Niba utitaye imanza nawe rero ntabwo uzovuga ngo byagenze gute, no kurondera umwanya wo kwitaba imanza. Ngiye kuvyiga nanje kumbura. Hamaga Happy River kugira ngo tugende tunasozera. Urabona ko iciyumviro watubwiye aho cavuye, hanyuma byinshi rero wabitubwiye ngira n'impanuro wabonye ko zirimwo, kugira ngo urinde wiyumvira kuzohanura abantu watubwiye ko bavyumviye muri BC. Yego nivyo, kugira ngo urinde ufata filme uyandike ikurikirane neza na neza, canke mage murafashanya n'abandi sinzi, ukaronka amajambo ushobora kubwira bano bantu banagukuriye kugira ngo bashobore kuyakoresha kugira ngo bahanurire abantu. Wewe byakujemwo gute mu gihe wumva wari umusore kandi sinzi ko ari no mu rukundo canke ntarozi ko niyo iyo nsiguro ushobora kugira impact, na cyane cyane yuko wemerwa kina wambaye na nabi, mu gihe tuzi ko abantu benshi bavuga ati Jesse na kwambara nabi bana mwisi ne bano kwanza nkagiswaga. Murakoze cyane. Ego ivyumviro namye mvuga ko ingabirano umuntu ayivukana. Muri make Imana ikikurema ikuremana ibintu byose bikwiye. Ni wewe ubusigaye yo kubijera, kumenya uti impano Imana yampaye nzoyikoresha gute. Ego ukamenya uti ntegerezwa guha agaciro ingabirano yanje. Dufise ingabirano zitandukanye. Ababaza imbaho, abatwara imiduga, abakora ibintu bitandukanye. Nukuvuga impano z'abantu ziratandukanye. Twe rero kugira umenye impano yiwawe none ubimenya gute? Kugira ngo umenye impano yawe, nibaza ko mu bazungu niho vyoroshe kumenya impano kare, kuko baramenya ati umwana wanje akubagana mu bintu nyabaki. Abazungu baramenya ati umwana nyimba akiri muto akubagana muri ibi, bagaca mushira muri ivyo nyene. Twe rero muri Afrika canke mu bihugu bitandukanye byo muri Afrika usanga umwana ariko arakubagana nko muri aka kantu, ntushobora kwiyumvira uti iyi niyo mpano yiwe. Nibaza ko impano yawe urashobora kuyimenya wewe nyene ubwawe, ukavuga uti nshoboye iki, ugaca ufatira aho nyene. Ngira muravyumva ko impano iva muri ambition, ico twita ambition, no kuvuga ngo yerekwa ati umuntu akubagana mwibi na biri yanya, ntavumbaza birebire kubera nanje nakubwiye iyo wanje yavuye. Mbega niyihe mpanuro ushobora gutanga mu kugusozera kugira ngo baba ba mama bashobore kumva yuko kuja muri sinema atari ugufyina canke atari vy'abajene, canke kurungika umwana wawe muri sinema atari kuba umuhevye, kandi ari ugufasha kugira ngo habeho impanuro izi canke ziriya anya? Ego murakoze. Nagira mpanure abamama, nukuri baraha abana uburenganzira. Gukina amasinema si ukuja mu buhumbu, gukina amasinema ni ukuja kwiga. Ni nk'uko wowe urungitse umwana ku ishuri, ako aguma muhira akaguma aja mu bintazi, uwo murungika akagenda kwiga ibintu by'amasinema. Na jewe ni kubera ndabikunda cyane, naratanguye ndabihisha umugabo kubera naguma mfise ubwoba nibaza ko atavyo yonkundira, ariko mu nyuma nace ndabimubwira, arambara ati nta ngorane. Hamaga Happy River, impanuro ku bajene we nawe ni nk'iyahe ku bijyanye no gukina filime? Impanuro je nogira ko ntanga, kuko mwavuze ko turiko dusa n'abasozera, ubwa mbere nosaba abajene kumenya agaciro k'impano yabo bahawe. Nico ca mbere, kuko hariho benshi baza muri monde ya cinema biyumvira ko baje kuresha abandi, baje kureshwa ibintu nk'ivyo, ugaca usanga Kwiyerekana. Yes, kwiyerekana ama pockets, ibintu nk'ivyo, ngo baje mu répétition. Alors que twe tuje mu ma répétition tuba tuje mu kazi, tuba tuvuga duti turiko dukora ikintu tubona aho cagejeje abandi, caratejeje imbere benshi, natwe dushaka ko kigeraho kizodushikana. Edayere niyo mpano yacu, ntabwo dufise impano nk'iz'abandi bafise zitandukanye z'ivyo bakora. Ni nayo mpamvu mwise Gift. Ya Gift Films Society, bisigura ngo dukora amasinema ava ku mpano twahawe n'Imana yacu. Nivyo rero ndiko ndavuga, umuntu wese yumva ko akora iki gikorwa, ubwa mbere agikora gikunze, kandi igikorwa iyo ugikunze naco kizogukunda ejo. Ntibiyumvire yuko uyu munsi tuko turasohora duhomba, natwe kazogira igihe tuvuga duti vraiment twarihanganye, rero reka Imana iratwishuye. Twarabonye benshi vyagiye biteza imbere, twebwe si twebwe Imana yoca ivuga uti ndangirije kuri mwebwe, mwe muzokora ata muzokwishikana. No ntibikunda, kuko natwe intango turayibona twayiriye ko ntabwo isa n'uyu munsi. Uyu munsi turabona aho twigejeje. Impano zanje nizo, bakora ibikorwa babikunze, nico ca mbere, ego. Batubwiye ati badufashe gutya amashirahamwe yigenga n'aya leta na leta mbere yo wanashaka ubwayo, ati badufate mu mugongo. Uno munsi namwe nk'abajene namwe muvuga ati bashigikire gute, mushigikirwe n'abandi, bashigikire gute muri filime? Urakoze cyane. Gushigikirwa, ubwa mbere umuntu atangura akishigikira wenyene, akerekana inguvu ziwe aho zigera, hama buke buke agashigikirwa. Novuga ko aho tugejeje gukora, abenshi baramaze kubona ko vy'ukuri dushoboye. Iyo turi nko muri Tanzania canke mu kindi gihugu gifasha ingabirano cane, twebwe ntituba turi ku rwego turiko uyu munsi. Hari abantu baba baravuze bati vraiment aba bantu barashoboye, reka tubasapotinga, ahubwo tubaduze kugira ngo bashobore gukora ibikorwa bikomeye kuruta ivyo bariko barakora. Entre temps novuga yuko turakeneye ibikoresho bigezweho kugira ngo dukore amakarita abandi bagezeko. Turakeneye amakamera meza, turakeneye ama sound meza, turakeneye ibindi bintu biruta ivyo turiko turakora uyu mwanya. Urumva rero ni ba bandi nyene babona ko hari ico boduterera, bakwiye kugira ico bakoze. Sinzi ngo ni naka, ishobora kuba ari société, ashobora kuba ari umutegetsi kanaka avuga ati vraiment impano z'igihugu nanje ndakunda ko hagira zogira aho zigeze. Turashaka ko Abarundi baruta Tanzania, baruta ibindi bihugu vyose bikora iki gikorwa, kuko natwe turashoboye. Nitwo kwikengera ngo nuko turi Abarundi. Igihe cyose iyo dusohoye sinema nziza bavuga ngo aba n'Abarundi, urumva barakekeranya. Ivyo bintu je birambabaza cane. Reka rero tuzikore, ahubwo bakomeze kwibaza nti n'Abarundi nyene 100%, 100%, Abarundi 100%. Atari koto mugabo. Oya, si koto. Nuko ngero mwavyumvise rero ivyumviro by'aba bantu bacu bo muri GFS, nabo bati ifo ko dukora ibintu bikorwa bikaja habona kandi ibintu bikagenda neza, ati twe turakora tukisopa kandi ibintu bikagenda neza. Ati no musi rero harageze ko twinjiza. Niba mara kumenya agaciro rero ka filime, ukamenya ko nawe filime ishobora guteza imbere, uraheza ntugende gukinira gusa, ahubwo uheze urabe n'ingene bafata mu mugongo. Hama mbega ga Happy River, uno munsi abantu baracinjira muri GFS canke hariho ukuntu nyene muba mwarugaye, canke hari ibindi bisabwa? Murakoze cyane. Abantu baraza kandi ku bwinshi, gusa ingorane nagize ni imwe: twaratanze umwanya wo kwakira abantu batandukanye. Ingorane ni yindi nyene, twaciye dusanga hari abaza baje kuyikinira, ugasanga bamwe baje kuraba utudemu tugezweho, abandi baje kuraba udusore tugezweho. Ivyo ugaca usanga twebwe muri vision yacu siko biri. Naciye mfata itegeko ry'uko uwuje wese ashobora kugira amafaranga arishe, comme ça amenya ati nararuhiye iki kintu, reka ndagikurikirane kandi ndagikunze, kuko ngo ivya gusa bitera ubwenge buke. Bitera ubwenge Kandi buke. Problème. Problème. Vya gusa bitwara ubwenge bucuritse. Amaroga Happy River, reka ndagushimire cyane kuri kano kanya wampaye, na cyane cyane ko namwe akanya atari kenshi. Murakoze cyane, nanje ndashimiye n'abariko baradukurikirana bose, ndababwira nti turabakunda kandi tuzokomeza kuba ibikorwa vyiza. Namwe mwarakoze kutwizera no gukunda ivyacu. Mugire umugisha. Yes, rero ngaha rero kino kiganiro Top Burundi Cinema na GFS gice kirangirira. Reka ndabashimire mwebwe mwese mwagikurikiranye, dushimire kandi na Happy River nawe nyene arimwe muri kino kiganiro, akaba kandi yongera afata ni cinema akoresheje rero ubuhinga bwiwe, sinzi ko ari ubwo yize canke ari ubuguruguru, kuko ubuguruguru nabwo burafasha hariya hanya. Nuko rero reka ndabashimire mwese ngaho muri saro zanyu, Imana ibandanye kubahezagira yongera ibaha n'umugisha, irinde kandi n'amateleviziyo yanyu kugira ingorane kugira ngo mubandanye mukurikirana na Rema TV. Mu minsi iri imbere nabwira yuko rero tuzoba tugenda tubonekana mu gihugu cyose. Reka ndabasezera nabwira nti gira umugisha.